Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okseri iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adom gi thaujal nizari Umangi chidai ama khaktani tangjelin matai manau ani khak loktagi tarakpa isinga mayokna na leiriba nungsing adu phauduna angamba aduda kakhatli lambi di tongan ba natte adubu matang matamgi matung inna khajik lapthokna khi kuina natte amuk nakna hanagi matawgumna amuk chatli lok adu kakhalai leite manaba chingi mathak yore Masidagi makhoi animak khongthang adu tapthaba haurai chatliba tangjelin ani adu punsigi thadoknaroigumsi wasaknei mikup amata thadoknadriba tangjelin matai manawni singi lamsingdu phauduna asum lakle somdasu singi khul macha ama leiba pakhang macha khara singi mathak aduda umangda lakpa matamda tangjelin ani khak chatlibado nupa amana uraki marum mayam linini hesidi makhoi mayam su loina chensilai lin ani dusu yangkhatna chatnanaba hotnei adubu pakhang macha mayam aduna makhutta thang ten pairaga tanarai makhoina tanarakpadu chenanaba hotnabada tangjelin matai manawgi maikai tongan khre nupa oibagidi sen khre narak mongsong amada Lakiba pakhang sing aduna mahakti ukhidre makhoigi mityeng ado kanna angamba chingmai aduda kakhatlibi nupi oibi aduda singsin khre yamna thuna ngamtrik ngamba chingmai ado kakhalai adubu lakiba pakhang macha amana singlaibak achoba ama pairaga singmai de kariba lin nupi aduda thomlai hai ya khongpham chetpa watlaba mali lin adu Singmai da karambadagi makhada tarai tharakliba nung aduna kokta pankhiba maramna chatpa su ngamdre pakhang macha sing adu chensilai is sise soidan oigani ne adubu kuide pairakliba khutsu khulai sing aduna senba ngamdraba lin adugi makokta suduna thawai lowkhre nupi oibi tangjelin ado mapang mabu hanna yenglamdana adumak chatkhre Pakhang masasing adusu loina chatkre thabak ase tawramle haibagi aikhoi khulakpana soidana haraurani era khulakpana karamna thajagani aikhoina soiba thabak su tawkhide matam khara leiraga khulakpagi angang puklaglaba matamda pumnam khanglakani ko adumna tawraga soidana khanglakpa haibaduni kadi wano khangde lin halaga machanupi pokani haibase aduga amuksu Machanupi poklaga punsi sangani haiba kari wara makhoina haibase nangi wado yumda hangu aikhoigi marakta nangi pakhum piba ngamba kanasu yaude makhoido chatkhre makhoina chatkhra matungda nupa oiba tangjelin ado thawai yaudana tariba mapang adugi manak tamna lakle thawai yaudana taribadu ubada ningamda pendana kablaki Asuk yamna minungsi yaudeda he taibang miyoiba aikhoina nakhoida kari akaiba thabak tawbagino nakhoina asuk yamna aikhoibu olibase ngasidi maram amata leitana mahaksu aibu thadoktuna chatkre aduga aina ipang kainaraba naitom taraba amagumna lehore minungsi yaumande nakhoi Minungsi yawande Hey sor Kari gi aikhoida asumna thokhanbano Aikhoina kanada kari lankhrabage asigumba punsi amada leigadaba saru aikhoi taibang pala sigi masakse sungkhang khangan da birambaduna hena phabani mahakna thawai chakna tengthana oina kaplibadu taibang mapuna taraba male taibang mapu mana mapang kainaraba lin adugi manakta phaurakle Ngai kho nahakna
Maral pumba isor da taisinba yaroi. Hana iduna thamkraba wafambu nang aina kakluba ngamba natte. Matang matamgi matung inna pumna maglakani. Fattaba thogdok khudingi afaba tamjaningai oiba amadi soidana leigani. Mahakna mahaki hakchang thadokduna chatkhiba ase mioi mapokta poktuna mahaki anauba punsi ama haunabagidamaktani. Mahakna asumna nungai yaifaba thaugjal ama phangkhiba matamda nahaknasu mahakidamakta nungaiba phongdokpham thoi. Ngaklaba tangjelin aduna asumna hairaki. Karamna no ai wakhal tadre. Khul asigi khulakpa ase punsi sangna leige hairabadi machanupi pokpa mathau tai. Adubu mahaki loinabidi machanupa ahumgi matungda taibang maru hunba ngamdre. Mahaki nupina taibang maru hunba ngamnanaba nupi poknabagidamak tangjelin amom amabu hatpa mathau takhi. Tangjelin adugi thawaina amuk hanna khulgi khulakpagi machanupi oina chatkhigadoribani. Masidi yamna phaba wafamni. Mahakna asumna punsi lelamba ase thadoklaga mahaki thawaina taibang mi onduna mabung ahumgi machal oina khul asigi khulakpagi machanupi oina oluragadobani. Adubu aidi kamdongni mahakna nungaina leikhibada ai harawi. Adubu mahak yaudrba aigi punsi asidi karisu kanadabaga chap manai. Aibu asumna karigi thambiribano aibusu loksinbiro aisu mahaki matung injarage. Madu yaroi nahaki punsi sengjel loigadaba watlido miyoiba mapokta oirabasu tangjelin mapokta oirabasu mahak punya leiminaba punsi chupa mahaktaga leiminaba adutani aina pamjakhiba. Adubu Ishwar nahakna sanaba kumhaida pumnamak mang takhalle. Tamthiba thogdok asina magi nungaiba phana oirabasu ma aigi asa kaya amadi nahakna manghalabadi aina hauji hinglaga karibu tawrugani aibusu loksinbiyo. Phare nahaki awabadu koknanaba ai wa ama taklage. Nahaksu nahaki thawaina hakchang asi thadoklaga chatlu. Aduga nahaksu taibang mi amagi mapokta amuk hanna poklagani. Aduna nahakna khangadaba wafam amana nahakti mamang mapok asida thokliba thogdok kaya ama ningsingkhigani. Adubu khulakpagi machanupi adudi haukhiba thogdok amata ningsinglaroi. Khungi khulakpa ningthaugi machanupi ase atopa khulgi maral leiba khulakpagi marup oiba nupa amaga macha pinagani haiduna hana hainaduna laikhre. Nahakna honaduna khulakpagi machanupibu amuk hanna hanagi mapok adu ningsinghanba ngamba tarabadi nakhoi anina ningjakhiba manglan ado soidana thongani. Matam aduna nakhoi anigi hena nungaiba punsi ama soidana phangani. Mami samkhre hairiba pumnamak ado lin adusu tare mahaksu taibang mi oina poklagi tholakadaba pumnamak thengnarage haiduna wakhanda khankhre. Loki ising kanna chenthaba mafam adomda lakle. Madudagidi khara chatlaga ura laitaba singmai adudagi leiba kaya ama ningkhairakliba adugi marakta lin adusu yaukhre. Masak uge phangkhidre. Lin adugi asiba hakchang ado singdagi ningkhairakpa singleiba kayana leiron chankhre. Matam khara haukhre nupa oina lin adugi thawaina khul adugi lairaba imung amada phaurakpa angang amada changkhre. Machin manau ahungi marakta mahangna atombani. Mama mapa loina suna leiri. Mama amadi mapa anina singi leite manaba mafam singda ingkhol chawna koiraga yamna lempana leiba imung amani. Mayamba ama mache ama aduga mana atombani. Mahakna hek taibang phaurakpaga
mapa oiba mahakna machanupabu pamduna nungsina kauki mayonba maming oina thonkhre somdana kamdauri khulakpagi mayumda mi mayam ama tilli khulakpagi nupina imungda maibina yengli khangle madudi machanupa ahungi mama oirabi ado nauna amuk taibang maru hunkhre miyamna thajane madudi pibuk nungda yauriba angang ado nupi soidana oigani machanupi ama soidana phanglagani khalubada khulakpa aduna haraukhiba maong matau adu angakpani mahangna haraubada khulpumna ma yaukhi mayonbagi mama mapasu pau adu takhi makhoisu harauba aduda saruk yakhi taibangi khutsem asi angakpani tungda kari thorakani apangba taibang miyoibana karibu khangani karisu khangba ngamluba natte khulakpa ningthausu angakpani machanupina pibuk nungda lairingaidagi hauna magi marup maral mathum leiba amada nacha isapina si hana warep nakhre onthok ida taibang mahakbu khangdrabra manglam chatki wari makhai kauthokhrabra natragana nakhoigi warina tunglam chatta para ama semge haina khanbanara khanghaude matamdo tha khara haukhre khulakpagi machanupi ama phangjare machanupi asigi maming tung koina punsi sanu haiduna punsibi haina tholami matamna asum haukhibana maramna punsibi mabung ahungi marakta kena yoglakpana laisabi pungkak pharakle masakta matauda lam yongna phajai khulakpagi machanupine haibada chopte somdasu mayonba pakhang pungkak pharakle adubu mahakna pangthokpa lakpa thaudang amata pangthokpa ngamdri mama mapa ani gi manaktagi kok hek thadoknaga chatke haibasu yaroi khulakpagi yum adu makhoigi yumga khara lapnai makhoigi yum asidi mayamdagi khara tongana naitom taraga leiba yumni maram asina mapan ipal kayasu hena thokte thoklabasu mapa amadi mayamba machena tawrammi somdasu mabung ahungi marakta amatang yaujabi machal nupi luna tawi kumhai harau matamda machalbu kadaida kari soikhigadage haiduna yengsilli masina maram oiduna mayonbana punsibibu amuktang oirabasu unabagi tanja ama phawba phanglamde adubu khul amatada lairaga sungu unakhidaba haiba adudi makhoi anigi oinadi oiraroi nongma khulgi kumhai ama pangthoklami mahoksagumna mayonba chaningba phawduna lairami tanja aduda mahakpu pokpi mamana mahakpu kauraki mayonba thangse imada amukta pir laungne mayonba phamlaga lairambani tapna hogalai aduga mamagi manakta lai mamana thabak tawrami aduga mayonba mamagi manakta phamtharai mahangna purakliba thang adu mamada pi mamana hangaklami ibungo nangdi kumhai yengba chaloidro nache nayamba loina chatkani haibanine ima ai chatningdeda chalu su kaidobage tanja aduda khulgi mau ama lai mayonbade hogatuna imunglomda changba hawi mayonba bu ubada laikai nupi aduna hanglai mayonba nangdi kumhai yengba thokloidro khungi mi makhaidi kumhai yengani haiduna loina leina hawido aidi thooida asikhak hairamlaga imunglomda changkhre mayonba changkhraba matungda nupi aduna mayonbagi mamada onsilaga asumna hairai iche nangi nachanupa atomba sidi atopa ani asiga khara khenai wa langsu kaya ngangdi mapan ipansu kaya thokpa udi masung mamanaba singa nongmatasu punba udi khulgi kumhaidasu kaya lakpa udene masidi khara top topi mayonbagi mamasu machana changkhiba maikai adomda haiphet yengi aduga mana tawriba thaba adu tauna hairai inaw aigi ichanupa atomba asidi mayamga khara khenai mathak thongba asigasu manade mana nong phadok mapalda tholakpa asida kanagi machano haiduna loina hangne akhangba ikhoina khara khak khangbagi wani khulakpana phawba masak khanglamgadaba mande khangdreda asimadi kadom thokadoribano kumhaigi mibu kayam yam horabage aidi thabak singa se loisilaga
कोना तपना थोरक्लगे तौबनी आइसु तपना थोरक्लगे तौबनी मीबुदी फनयाम यामौरे खुलगी पाखंग लैसाबी मौना हा लोइना लाकनी हाइदुना लोइसिना हवी आंगांग मचा खरसु कुम्है मफमदा कोइचेन चेलगा साना हौबा उरई खुलगी खुलाकपगी इमुंगसु अमता चिथदना सरुक यागनी हाइहवी मखोइदिने याउदबा यादबनिदो मखोइ याउद्रबदी कुम्है अदु करमना मपुंग फागदौरी नत्रने अदो अइना लाक्लिबसे कैनोमता हंगे हाइदुना तौबनी करिनो हंगो आइगी इंखोल असे चही खुदिंगी तिन अदुम ताबा ममांगसु तिन तादना एनसांग नापी तंखाई अमदी चाहौदे हंदक्ति ताद्रिङैदा करी तौबा याबगे हाइना हंगबा लाक्लिबनी आइसु थबकने हेक्ता काउबा अदुना निंसिंगलिङैसिदा हंगहोगे हाइदुना लाक्लिबनी ओ तिन ताबा अदुदी आइखोइनाने मै थाखिबगी अरेंबा उट अदो अदुना फाबनीने मखोइ अनिना वारी सानरी सोमदा मायोनबा इमुंगदा चंगलई मचेदु कुम्है येंगबा चटकनी हाइदुना चाक एनसांग ngannna loisinduna lairami मायोनबा नंगसु ngasiदी कुम्है येंगबा थोलुसिदना इसे आइदि चटनिंगदिए असि हाइरगा मायोनबा फमफम लैरिबा अदोमदा चंगलगा फम्मी मायोनबगी पाखुम तारगा मयामबना अमु हाइरई आइना हाइद्रो मायोनबनबु चटलोय हाइदना अदो नंगना थंता लेहौबा ताबनी पाबुंगसु चटलनी नंगना तोमता लेहौबा ताबनी को होय लेहौगी तोमता मायोनबा नंगबु कीद्रो कीदेदा कनाबु कीदुनो मचेसु चाकतु लोइसिलगा मखुत मसा हामदोई मखुतो फी अमदा तैथोक्लगा मासु फमफम लैरिबा अदोमदा फमथै अदुगा मायोनबदा येंगलगा हाइरई नंगदी कुम्है अमा पांगथोक्लबसु सुंचत चत्ते मपालसु थोक्ते नंग हयेंवाय कमायना मी लोइनबा हाइदुनो आई मी मयाम तिनबदो तनबगिनी तनगनु कैगी मी पुनबा तंदुनो नमानबा मखैदी खुनगी मफम खुदिंगदा कोइचत चटली नंगदी आइखोइगी खुलगी मफम सिंग फावबा फजना खंगनलोय नंगबु खंग्रने खंगदे अदुनी खंग्रदी नंग हयेंवाय तुंगदा नथंता चलकांदा लंबी मांगलदी नंग कमायना तौबा आइसु युम पानखरनी ताचौसु नुपी थिरगा लेहौरनी पाबुंगसु सोलनी मतमदुददी नंगना तोमता चटप ताबनी अदो नंग लंबीदु खंग्रदी कमदोंगना चटुनो आइना लंबी खंग्रदी चटप याररोय पाबुंगसु सोंजिलकनु हाइबा यारोय अदुने इसेसु युम पालनु ताचौसु लुहोंगदबिदा अदुम लैरो ए नंगदी मायोनबा करिसु खुमदे मयामबना अमुक हाइरई इचल मदुगी आंगांग अदुदने नंगना हारिबदो करिसु कानरोय हयेंवाय माना चनिंगलबा कांदने कोइचत चलगा लंबी थिजनी करिसु हाइरुनु मचेसु मायोनबदा हाइफेट येंगलमलगा ममाय ओंथोख्रे ताचौ पुनसिबिसु कुम्है येंगबा लाकनी हाइब्रो मखोइगी इमुंग लोइना यावगनी हाइ खुलगी मी पुंबा यावगनी यामना नुंगाइगदबा कुम्हैनिदा मचेना मयामबदा हंखिबा वाहंग अदु तारगा मायोनबना अमुक हंगलई इचे पुनसिबी हाइदी खुलाकपगी मचानुपीदुरा माने असि फावबा नंगदि खंजरमखिरोय मायोनबा वादु तासिनदे पुनसिबी थोलकदबा ओइरबदी मासु चटपा याय हाइदुना वाखलदा लाकपनी खुनगी खुलाकपगी इमुंगदी तोंगाना फमहल्ली मरम अदुना सोइदना उबा फंगनी महा कुम्है येंगबा चनिंगलक्ले मयामबगा मचेगा वारी सानरी ngaihak tumina lairaba matungda wari sanariba adugi marak thatlaga asumna hairei iche aisu kumhai yengba lake lao ngasidi aikhoi pulap chatlurasi mayonba mache amadi mayambaga pulap punna chak cha thokminaraga kumhai yengba thoroi makhoina lakpada midi phana yamna lairamle adubu khulakpagi imungdi thoraklamdri makhoisu sangsilaga mi mayam ama वारी सानरिबा अदोमदा चंसिलगा फम्मी फमथबगा मायोनबगी मयामबना असुमदा हंगलई कुम्है हौगदबा कयाम वालिबगे लैरमलिबा मयाम अदुदगी अमना असुमदा खुंगलई खुलाकपगी इमुंग थोलक्त्रि फावबदी कुम्है हौबा याखिरोइबो मायोनबगी मयामबना अमुकसु हंगलई खुलाकपगी इमुंगदु थोरकदबा कयाम वालिबा जानो अदुदी अइखोइसु खंगदे थोक्ति थोरकलनी लैरमलिबा मयामसिंग अदुगी मरक्तगी लैसाबी सही खितंगदी लैसनबा माली मायोनबगी मचीगी नाकंदा फमलगा
ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯧꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯔꯣ?" "ꯃꯥꯅꯤ, ꯃꯥꯗꯤ ꯎꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ." "ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯕꯒꯤꯅꯤ." ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯤ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯧꯕ ꯗꯣꯜ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯛꯄꯒꯤ ꯐꯨꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯐꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯑꯣꯟꯕ ꯃꯆꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯑꯣꯟꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯆꯦ, ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ? ꯑꯗꯣ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯜꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯪꯗꯣꯏ ꯋꯥꯅꯣꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ? ꯆꯪꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯀꯣꯝꯂꯛꯂꯀꯥꯟꯗ ꯆꯪꯂꯁꯤ." ꯃꯥꯏꯑꯣꯟꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯆꯪꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯐꯝ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯦꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯆꯦ, ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯑꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯦꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ, "ꯑꯁꯣꯝ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ?" ꯃꯥꯏꯑꯣꯟꯕ ꯇꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒ ꯈꯔ ꯅꯛꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯤ ꯆꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯏꯊꯪ ꯊꯪꯕꯗꯣ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯖꯒꯣꯏꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯨꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯥꯏꯑꯣꯟꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯇꯥꯞ ꯊꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ "ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯃꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯑꯣꯟꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔ ꯂꯩꯊꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯔ ꯌꯣꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯑꯣꯟꯕꯅ ꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯪꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯌꯣꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯁꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏ꯫ "ꯅꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯂꯩꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯑꯣꯟꯕ, ꯅꯌꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯎ." ꯃꯥꯏꯑꯣꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯦꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯏꯆꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ?" "ꯍꯣ, ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯔ ꯊꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ." "ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ?" ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯏꯑꯣꯟꯕ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯄꯥꯗꯨ ꯊꯦꯡꯂꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯈꯨꯏꯊꯈꯤꯒꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯣ." "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯇꯜꯂꯦꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯪꯅꯤꯡꯗꯦ." "ꯍꯣ, ꯅꯪꯅ ꯆꯪꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧ꯫ ꯏꯃꯥ ꯆꯪꯒꯦ꯫ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯏꯊꯟꯇ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯅꯤ, ꯋꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯅꯤ." "ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗ ꯃꯤ ꯎꯕꯗ ꯐꯖꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ." "ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯔꯤꯗꯣ?" "ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯌꯦ." ꯃꯥꯏꯑꯣꯟꯕ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯁꯦ." ꯃꯃꯥꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ "ꯍꯣꯏ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯦꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯥꯏꯑꯣꯟꯕ, ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯇꯨꯔꯣ?" "ꯑꯩꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯦ." "ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯪ ꯅꯊꯟꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯆꯠꯁꯤ꯫
ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯦꯡꯂꯛꯑꯗꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯗ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯔꯥ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅꯤ ꯐꯅꯕꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯄꯥꯛꯅ ꯎꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥ ꯌꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯌꯣꯟꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯥꯌꯣꯟꯕ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯊꯧ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯏꯆꯦꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯔꯥ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯖꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯊꯥꯖꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯂꯤ ꯃꯥꯌꯣꯟꯕ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯦꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯒꯅꯤ ꯃꯆꯦꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯐꯪꯅꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯕ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯗꯅ ꯃꯥꯌꯣꯟꯕ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤꯡ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯏ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤ ꯃꯆꯦꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯥꯌꯣꯟꯕꯅ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯏꯆꯦꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨꯅꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯏꯆꯦ ꯋꯥꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯖꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯨꯡꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯦꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯄꯨꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯄꯨꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯌꯣꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯜꯂꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯄꯨꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯦꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯤ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯆꯦ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯂꯧꯒꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯗꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯄꯣꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦꯗ ꯏꯆꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯤꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯜꯂꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯤꯗꯨ
warising adu thajaba kaya thoina ngamdre ise nangise aingonda phagi tawriro aina hairiba wase asengbani nang phagi ona lawganu ise mapok pokpase aidi kaya thajade madugi khudam changdamsu amata leite aduga isegi ipwani haibadusu aidi mabu masak khangde warise nangonda matau karamna thajahangani murum murum sonbani masa mathanta amuk makhol thoklaga asumna hairai nang wakhal muna amukta khalu nang ase lin ama halaga khulakpagi macha oina lakhibani adugi wari do khanglaga nakhoina pangsa sagatpa oiramlabadi adu nati aikhoina haribasidi asengbani nang khara sauraba male nang yumda wakhal tana amukta khalu mayonba nang somda amukta lau mayonba kaukhiba adomda khut thilaga tu asini aigi ipwa haibado aidi mase ahanba ubani ngasina ahanbani magi asigumna pakhang laisabi punba yawbasu ahenba wa makha tanadre atopa wari su sanadre numit adu haukhre punsibi ahenba wakhal kari su khanjilude mahak aduda kaya thajaba mi natte somdadi punsibigi hairakliba paukhumsing adu tabada mayonba laifam khangdre mahakna mangonda karamna thajahangani adubu mahak wakhal thoktre numit aduma punsibi haifet saure khangladuna machena phathaduna mayonbaga halakle adubu mahak tasengna laifam chafam khangdre mana macheda takmanbadagi khulakpagi yumda laklammi ngaihak asumna mafam aduda lairami phana yamnadi kusalakle machena asida mingonda wa amata hairukhige haiduna chatkhi matam adudani punsibi magi yumgi thongalonda tholakpani mayonba ngasidi asengba warising adu lirage haiduna punsibigi manakta mayonba changsilli punsibi kari haige aigi isena haiba wado asengbani nang wakhal amukta khalaga amukta ningsingo masadu charangnaba henmanbana karino haiba wakhal mangle mayonba punsibi su haifet suglak tawna amuk hairaki as adugi warido ai thajadeda aingonda madugi matangi wado amuk hana hairakanu ai adungba wado thajadi mayonbana mamang mapokki makhoi wari khara lirai mahangna adumna tawba aduda punsibi saugalai nang aise khulakpagi machanupini haibase kaurabra nang aigi ibung ahum masina phubirakpasira nang na ngairise punsibi aina harise asengbani as taningde he aise luhongbagi bor lairaba nupini nangi wari ado ai thajadi mamang mapo aiye adusu lin oina adusu nanga aiga tali asi hairiga mamai haifet laithorpa matamda lin ani khak chatkiba adu punsibi haifet uhawi mahaksu wakhal ama hek laksilai mangoi hawoi mayonbana haibadusu tari aina haise asengbani aikhoi ibani punsi chupagi laiminasi haiduna wasakna khibani tanja aduda mayonba mamaidi kinna khangthin thinjalai punsibisu wakhal tarai magi mabung ahal adu oirami mabung aduna mayonbabu amuk hana chingkhatli aduga hairai nangna tawribase aikhoibu usitriba natra aikhoi mayam ama leina nang asi haiduna soro chingduna mayumlomda pusinkhre punsibidusu pakhatna tanakhi tawnariba mayamsing adu mayonbagi machedusu uhawi yamna thuna khulakpagi mayumda mawpabu kauduna chensilai mana changlakpada punsibi mangolda mamagi marumda leptuna leirami makhoi nupa kharana mayonbabu phuduna leirami mayonbagi machedu mawpa phuriba aduda changsili karino tawriba sibo ipabu amukta thadokpiyo nupa kharadusu khara handoi mayonba makoktagi I taduna leirami magi makoki I adu ubada machesu kaple punsibi mangoi hawoi amuk tawrai koktagi taba I adu uraga magi makokta karigumba akanba posak amana yamna kanna phujilapagumna phauri mayonbagi machena kaplaga asunna hairai asuk thina soknaba asi phawbada nahak thajadribara nangidamakta punsi ama thadoklaga atopa punsi amada laklaga nangna asuk thida mibu utpa hongnabra mahak mapok asidadi nahakkidamakta lakpani nahakkidamakta lakpa mahakpu aduk thina inthok libadi nahak soidena papugani
पुनसीबी मंगोई हाहोई ताई मसेंग मरांग ओइना मायोनबना हाइखिबा वारी मयामसिंग अदु उरकई मकोक पुबा ngamद्रदुना पुनसीबी वाखल मांगलदुना लैमाई थक्ता वानथखिरमी मयामना पुनसीबीबु इमुंगदा पुसिलाई खुलाकपगी नुपीना मायोनबबुसु इमुंगदा पुसिनबिरी मायोनबगी ममा मपासु लाकले खुलगी अहल खरसु लाकले मायोनबगी मचेना वाफम पुंबा तमले वाफम सिंग अदो खरा मखैदी थाजरे खरा अमना थाजद्रे अदुबु असेंगबा अमा खंगनबा लाकलिबा अमाइबा अदुदा येंगबिनबा हाइजरे थौ खरा तौरबा मतुंगदा अमाइबा अदुना हाइरई थोलिबा थौदोकसिंग असिदी अचुंबनी नुपी मचा असे ममांग मपोक्ता लिनगी जाता ओइना पोई वाफम अदुदा मयामसिंग अदु लोइना थाजरे अशोकपा अनि वाखल लाकपा गाइनरी लाइबा फबनी हौखिबा थौदोक पुंबा पुनसीबी लोइना निंगसिंगलक्लमी मरक असिदा पुनसीबीबु ममौ ओइने हाइदुना लैरिबा इना खुनबा खुलाकपगी मरुप अदुना असुमना हाइरई पुनसी अमा हुंदोकलगा थवाई अमा थादोकलगा नुंगसीबा अमा फंगनबा लाकपनी इताउ खुलाकपा अइहा करिसु खंदे इचानुपी पुनसीबीगा महाकी ममांग मपोकी मपांग असिगा चाउंगना लुहोंगबीरसी अदुमना फजना हाइनरबा अदुदा अतोप्पा अहेनबा करिसु वा हाइनिंगाई लैत्रे खुलाकपा अदुसु यामना हराउजरे असुमना मायोनबा अमदी पुनसीबी मियोय मपोक्ता चाउंगना लुहोंगख्रे अमदी पुनसी चुप्पा नुंगाइना लैख्रे।